Moin an häerzlech wëllkomm zréck bei Amseblock TV. Sou. Ech maachen da mol eng nei Welt, well dat heiten ass en Tutorial. Tut. Punkt. Kreativ. Sou. Create new world. Ja, ech hunn e Knätsch. Wëlls de och e Stéck? Hei! Okidoki. Sou, an da bau deen hei mol dat heiten hin. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nee, net déi. Sou. Da kann een jo nach sou bauen. Sou. Ok, an da mécht een dat hei. Doten ass elo déi TNT-Kanoun, déi am wäitste schéisst. An ech hunn eng komesch Minecraft-Versioun, also dat ass sou Dingsterbums. Na, Minecraft ass nach net raus, mä ech hunn en awer schonn. Ech sinn nämlech voll up to date. Sorry Jesus, du bist wohl nicht so ganz so up to date. Diese Pseudo-Bescherung, das ist doch alles nur Fake. So. Da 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 da. So. Da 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 da. So, ähm. Diese Pseudo-Bescherung ist doch alles nur Fake. Ich wäre jetzt gerne auf der Hütte, ist klar. Aber das Weihnachtsfest ist für die Familie da. Leise rieselt der Schnee nicht. Stattdessen gibt's vermutlich ein tolles Weihnachtsgedicht. Und dann wird schief gesungen, Oma tut, als wär's gelungen. Und die Kinder pfeifen in Flöten, das klingt super. Toll. Weihnachten geht's nicht um Konsumieren a los starte mer se. Tschiu, tschatsch, miau, boom. Ja, ja, an dat dote funktionéiert. Dann kann een hei nolueden. Sou. An dat doten ass och nach gutt, fir wann een do vergiess huet, déi doten ze maachen. Kann een dat doten och nach schnell ofbauen. Ok. Da maachen ech och nach eng TNT-Rakéit. So, ähm, ongeféier lo sou. Een, zwee, dräi, véier, fënnef, sechs, siwen. Een, zwee, dräi, véier, fënnef, sechs, siwen. An vun hei. Ech hassen déi Musek. Kann ee wann ech gelift déi ausmachen? So, so. Okay. Ähm. Etwas Komisches. Etwas Komisches. Ey. Ey. You, mo you motherfucker. Ey. Sou. Da bauen ech weisen ech iech elo puer Saachen, well ech grad richteg Loscht hunn. Ja, dat funktionéiert lo. Ah ne, dat ka jo guer net funktionéieren. Sou, lo. Adi, schéi bal. Miau. An sou funktionéiert dat. An da wein ech och nach en Laufwerk mat nach eppes bäi. Sou. Do muss een erofgoen, well déi gesitt elo och firwat. An dat dote baue mer nach net direkt dohinner. Oh nee! Roueg! Dat war vläicht elo e bëssen haart fir iech. Jo, mä et muss mol sinn. Wann déi net roueg vun alleng sinn, dann da muss ech ebe mathëllefen. Hau nach. So. Und da kann een hei. Naja, da kann ech mol eppes bauen. So. So. Und dann muss een hei Profiler huelen. Wo sinn déi dann? Ah jo, déi si jo bei Waffen. So. An da kann een hei ëmleen. Ja, da kann een hei, da muss een hei och nach theoretisch, fir datt et e bësse méi gutt funktionéiert. So. Stelle mer lo mol heihinner Skelett. Sou funktionéiert dat. Okay. Und da kann een hei och erëm schéin asammelen, well et vun engem Dispenser komm ass an net vun engem scheiß Bogenschütze. An da kommt dran an da kann ee rëm vu vir ufänken. Okay, 3 Tutorials kéint mer jo nach eent man. An da weinen ech iech och nach wéi een eng Loot baut an dann ass et dat awer. Ähm, jo, sou. Baue mer dat doten direkt scho mol. Fänke mer ënnen un. Wat dat e bësse méi schéi, also méi schnell geet. An dann hei. Kann hei esou man. An dann wär mol hei de Buedem. Hei wär elo de Buedem, dat heescht dat dote grueft een eran an de Buedem. Nee, dat doten, dat däerf also kinnt dohinner. Sou. Ok, an da kënnt een hei dorënner esou Knäppecher bauen, da dréckt een drop an da geet deen doten no do. Da mécht een hei esou. Déi géingen sech hei eropbauen. Kann hei lauter Luuten histellen, esou. Ok, da muss een hei nëmmen nach sou drop maachen, sou. An hei nach. Dann huet een dat an da kann een hei drécken. Dann geet deen doten op d'Säit an da gëtt et net méi weider gelaacht, well dat doten dat blockéiert. Ok, an dat war et mat dësem véiersäitegen Tutorial a bis d'nächst Kéier bei TNT.